Пятигорскы абон райдыдта Уӕрӕсейы раззагдӕртты, зӕгъгӕ, федералон конкурсы ӕрдӕгфинал. Ӕдӕппӕтӕй конкурсты сты 12 000 адӕймаджы. Уыдонӕй Цӕгат Кавказы зылдӕй конкурсмӕ сӕмбӕлдысты 300 адӕймаджы. Се хсӕн нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты уӕлахиздзаутӕн сӕ дарддӕр арӕзт ӕмӕ ахуыры ратдзысты фӕйнӕ милуан сомы. Пятигорскы кусы нӕ уацхӕссӕг Генретта Албегова. Форумы фыццаг боны тыххӕй нын радзырдта телефонӕй. Конкурс арӕзт у Уӕрӕсейы президенты ӕмӕ Уӕрӕсейы паддзахадон разамынды академийы уӕлдӕр скъолайы хъӕппӕрисӕй. Цӕуы фыццаг хатт. Хуыздӕрты ном райсыныл тох кӕнынц Цӕгат Ирыстоны дыууын минӕвары. Ерысты архайджытӕн ӕгасцуай загъта Уӕрӕсейы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Олег Белавенцев. Абон ма академийы уӕлдӕр скъолайы ректор конкурсанттӕн сарӕзта дӕсныйады ӕвдисӕг ахуыртӕ. Форум уыдзӕн дыууӕ боны ӕмӕ уыцы рӕстӕг ерысгӕнджытӕ хъуамӕ сӕххӕст кӕной сӕрмагонд хӕслӕвӕрдтӕ. Афтӕмӕй рабӕрӕг уыдзӕн, цас дӕсны разамонджытӕ сты, уый.